ha re tla ho deliverance o ka e qhaqholla jwang deliverance hore mo ilapeng mo le momamedi a be le setshwantsho sa hore na hantle deliverance ke deliverance ko ho lokollwa tlasa tshusumetso le ownership ke meya ya mademona e phelang meleng ya rona kapa e nkileng taolo e itseng maphelong a rona le maruong a rona hobane dilekane tse tswang di etsetswa ntho tse fapaneng. Hona le batho bao dilekane tse tswang di etsuwang molemong wa hore meya e tlo phela ka hara mmele ya bona. Jwalo ka ha ke le kwano ke batla ho bua ntho e ke buang le bamamedi bao ka lehlohonolo ka ho kopana le wena le hore bamamedi ba bana ba kopana le nna ke ba bolelle nthwena. Boholo ba batho ba bomme ba na le meya e phelang ka hara mmele ya bona. Ke nthwena Mazolo a bitsang seqetho. O tla fumana le lebala le a fifala ha e le motho wa mme. Dikamano le batho ba bontate se di senyeha. Hona le bana le disikinyana tsa bona tse ba tsamayang le ntho eo. Ho be le meya e etseditsweng hore o ske wa rua kapa wa phama bophelong. Ntho engwe le engwe e etsang e tsamaye senyehe. Jwale ka ho ya ka selekane ka seng se re tlamang re o lokolle ho sona ka hore o se tsebe se tswa kae o itokolle ka madi a Jesu ka ho amohela morena Jesu pele o itokolle re tlamemeo ka lebitso la Jesu. Ntho e etsahalang mo ke deliverance e leng ho lokollwa taolong le tshebetsong ya meya ena ene e na le tokelo ka selekane se entsweng hodima bophelo wa hao hore e phele e etse ka moo e neng e etsa ka teng bophelong ba hao pele o lokollo. So deliverance ke ntho e hlakile nako ya rona e se re beile merebele. Okay. O ka reng haeba o qetedisa le bana beso o so ba file biography ya hao moving forward? Ntate Mokoti ka mokgo radio change bakeng sa ka e leng lehae le ke ikutlwang eka ke katoloso ya bophelo bo ke bophetseng. Ke boulella station sena haholo lore e kare se ka fuwa monyetla hore se finyelle seo Modimo a se entseng hore se finyelle. And poulelo eo ke kutu ka ditshwaelong ka mane ho hla di tshwaelo tse ke sa di lebellang tseo sepheo e kang ha o moruti ha o rere ha o rapelle batho then ha se no ba motho wa meya ya lefifi ke ba utlwe le bohloko fela ka baka la ha ba tsebe ke thole fela ne ke ka etsa tshwaelo ka re ha o no le moruti o ka bo sena kereke o tsamayang ho yona hobane temoho kapa temoso ya moyo hallang hana o bitsa ho elellwa hore na ke batho ba bakae ba kentsweng meyeng ya lefifi bao e leng dingaka bao e leng mathuela spiring ba bang ba sebeletsa Satane
ba sa tsebe hore ho nkuwe monyetla ho bona. Dikerekeng ha eyo ntho jwalo. O keke wa dumella motho a tlang ka difaha. Ha re nke mohlala wa mohlankana wa Kapa yana. Batho tlameha ba sekolowe pele. Ba tle ba itlhophile mo ba sa kenya ntho tse ntse mohlankane nona di etsa ho kutela mo. Jwale ke boulella ntho eo hore motho o tla ho modimo ka mo a leng ka teng. Haebe modimo a na le matla tlameha mo lokolle. Ha re ka ra maintainer station sena se le ka mo se leng ka teng, re se fe monyetla, se tla fitella tse kgolo. Empa ka bo madimabe jwalo ka ko bolella hore nna ke lehlatsipa, at times ke re ko bane ha ba feta mo ke fitileng. That's why they won't understand. Ke a utlwe ko le ditshwaelo, wena o bua ka difahleho, nna le ditshwaelo ke kutlwe ha e se etla aha ka station ka mo. Tse ding tsa tsona motho di feta fela. Motho ya sa kang a utlwa bohloko, ha hona hore a ka tseba bohloko bo mantswe a butisang ba bang. Ke batla ho qetela mantswe a ka puo ena ntate Mokauto e hlahang Bibeleng. Bazalwana kaofela ba tla o bolella jwala ha bonowe. Bukeng ya Timothea mane hona le moo Paulus a re mo Timothea, o se ka hlola ho nwa metsi fela, o no tswa ke le veini bakeng sa mala a hao. Jwale ka baka la thuto ke la nna ra sheba hona e ne le lefu la mofuta ofeng. Lefu lena le neng le tshwere Timothea ho fumana e ne le tsamaelana le stress. Jwalo ka ipotsa stress kang, potso ke ena e ke batlang ho motho mo le mo a tsebang Bibele a ka ipotsa yona. Ebe Timothea o na se teng ka nako e Paulus a tlepetswang ka majwe. A elellwa leeto le ntate eno a tlepetswang ka lona ke leo le nna ke le tsamayang. Ebe hona le kgonahalo ya hore leetong le nna ho tla ba tjekana. So ntho ke batlang ho e bua ko ba bang ba rona re tlile ho Morena Jesu, ra tlo thola maqeba ka baka la tumelo ya rona. Mme ha o ka wa tla ho rona o sa tsebe maqeba ao re nang le ona, re a thotse ka baka la tumelo ya rona. Nna ke la ka leka ho e baleya, ke iphumane ke kgutletse. Ke la ka tlameha ke lale maqeba ka mmele, ke itshwarelle ka Morena Jesu fitela ka jeno. Ke boletse ka mokgwa ke la ka tsamaya di-doctor ka teng ka baka la tshotlo e etsahetseng hona. E le ntho e nkekeng ka e fetola. Empa ho le jwale ke la ka tlameha ke nne ke tshwarelle Morena Jesu. So station sena se buletswe mahlatsipa ao ke ne ke kopa hore mang kapa mang ya se mamelang, ntho ya pele e tlang ho yena pele a hlola le ho supa ka monwana, a tsebe batho bao se buletsweng ho bona ke bo mang. Ha ke so ke utlwa mahlatsipa a tlo bua ka mona ntate Mokauto, ka baka la hore platform ena e se ka e etseditswe batho ba rerang Bibele le ba ahlolang ba bang. Ke yona ntho e ke batlang ho qetela ka yona. Ke a leboha moruti Mofokeng. Nkare ho wena moruti, tsela e ditaba tsa seyalemoya se di phatlallang ka sekgahla ho ya bathong ka teng, ba bang ba batho ba batjha ha ba tsebe hore na ho tsuwa kae. Ke rata tsela eo hlakisang le ho bontsha ka teng hore batho ha ba tsebe hore seyalemoya se ha se tla bulwa se ne se bulelwa mahlatsipa a dikereke, batho ba ileng
ba lemala ka hara dikereke. Le batho ka kakaretso ba senang lesedi la hore dikereke boholo ba tsona di sebediswa ke meya ya lefifi. Jwale ha batho ba kena ka moo ba sa tsebe hore na moya o be o fokela kae ho tse ding tsa dintho, taba eo e kotsi ka boyona, hobane bana ba Modimo re jere ditsietsi ka ntle ka moo. Re sa jara ditsietsi fela hobane re beuwe hodima lefatshe la ba utlwang hore tle re phele hodima lefatshe lena. Empa re ntse re utlwa hore dintwa tse hodima lefatshe le ha se dintwa tse rona re ka ra di lwanang, hobane diabolosi o teng, mme diabolosi o na le masole a hae ho ka hlekefetsa bana ba Modimo hodima lefatshe. Mme ho tswa ka lehlakoreng la moya o halalelang, ha re na dintwa, ha re salasalane morao le bana ba hapuweng ke Satane. Re mpa re batla ho bantsha ka hara sebupi seo sa mollo se ba keneng ka hare ho sona, hore re tlo phela mmoho le bona ha monate ka lerato, ba natefelwe ke maphelo e ba bitseditsweng hodima lefatshe la ba utlwang. Jwale ka moo ka ditshwaelong, ke tlo tla ke kgaola tse ding tsa ditshwaelo ha bana ba Modimo ba tshwaela, hobane bana ba bang ba Modimo ka ntle ka moo ba tshwaelang ha ba tla hobane e le bana ba Modimo ka ho otloloha, ba be ba tlile ka ditshwaelong ho tlotla ba re kenya tlasa teko hore ba re leke tumelo, hore na re fela re tsitsitse ho sena se re leng sona kapa re a phopholetsa. Jwale ke rata hore ho ska ba le motho ya tla mpotsa potso ya hore ke ka lebaka lang ha ke romelletse tshwaelo ya ka o sa isi papatsong. Se re sebelletsa ho aha. Jwale ke ne ke sena bothata, ke ikgalemme tse ding tsa dintho ka makgetlo-kgetlo, ka qetella ke re a ke lona balatedi kaofela le itekole hore na tse ding tsa dintho le ka di kgotsofalla na. Jwale ha tshwaelo ya hao o bona e sa hlahelle ka mane, o tsebe hore e be tshwerwe ke nna, o ska bala team ene ke sebetsang le yona, wa e ja ka bohale hore tse ding ditshwaelo tsa ba bang di betero feta tsa ba bang, tse ding ditshwaelo di ya moyeng. Ho sa natswe hore na re tsebana ha kae, kapa o sebelletsa tshebeletso ena ha kae. Ha fela o tliya tshwaelo e sa tlo jesang dithewelang ho ba bang, ke tlo e tshwara, ha ke tlo e fetisa. Ditshwaelo tse re di lebelletseng ke tsa mahlatsipa ka hara ditshebeletso tse ba di kenang kapa tse ba di keneng.
le ba batlang ho lokoloha e le bana ba Modimo, ba sa ntseng ba qekisa hore moya o halalelang o ba theohele hobane ba le ditlhong kapa ba tshaba ho ka iponahatsa, empa ka ho romela ditshwaelo ho le bobebe ho bona. Ke tsona ditshwaelo tse tla ya ka mane le ditshwaelo tse ahang kapa tse fanang ka dikeletso. Tsena ditshwaelo tsa batho ba reng bona ba tseba Bebele le mangolo, ba ka bontsha jwang, ba ka keng ba bontsha jwang. Ha ba kope ho tla ka mona ka studio, re late baruti, moruti Mofokeng ke ena le yena o teng, le bontate PM ba teng, bontate AM ba teng, ba bantse ba lakatsa balatedi ho ka ba tseba ka difahleho. Jwale tla re tsebe ho tla mona, re tlo tla re ngangisana, haeba re ngangisana ka tse ding tsa ditaba tse banyaneng ha di hlake. Jwale ha re se ra nyefola batho mo ba dumetseng teng. Motho ha a dumetse mo a dumetseng teng, ke hantle, ho molemo ko re mo meme a tla tlo re hlakisetsa. Ke bua tjena, ho na le moruti mona a iponahaditseng ka mora nako. Ha ke re ke a latela, ke fumana hore kgale motho enwa a ntse a latela, moruti Sampapanana. Jwale moruti Sampapanana, kgoeletso ya ka ke eno ya hore haeba o kgonahala, o ko tle ka diphapusing tsa kgaso ka mona, o ko tlo re tekela leeto la hao, hobane ha ke rate ha batho ba tsuela motho ye ntseng re tsamaya tsela le yena a teng ka mona ka mabaka a hae, hobane ye mong le mong o tlile ka mabaka a hae ka mona. Ha hona motho ya tshwereng motho ka letsoho a mo hula re tlo ha re ye mong le mong o na le tsela kapa o na le pitso e mo bitseditseng ho latela seyalemoya sena sa diphethoho. Jwale ke utlwile hore moruti Sampapanana o ka kwana ka laeneng tsa Pretoria, Bohammanskraal mo. Moruti Sampapanana, o ko tle re tlo tla re arolela bana ba Modimo leeto la hao. Moruti Mofokeng, ke diela dikgala jwale. Jwale ha ke diela dikgala, ne ke re o be fela mabedi be se re kwala. Ntate Mokotho, ke batla ho kwala taba ka ho lebo. Ha ne ke sa ka kopana le wena, nka be ke sa ka kopana le batho bao ke kopane le bona, bao letsoho la Modimo la ba ama, mme ya mmatlafatsa hore ka nnete ke fela ke bitseditswe ntho e ne ke bitseditsweng. Ke bua ka batho ba bang ba bona ba tseba, like bo mmeane ne re tjhesa diaparo tsa dela. Ha fika hae ke a mfounela, nthwane ne modia ka tlung ya hae e se le siyo. Ke bua ka bontate Melamu bao ke sokang ke ba bona ka mahlo, bao ka mora hore ke ba rute thapelo, bana ba tlohele di-drugs mo ba leng teng. Ha e ne se ka station sena nka be ke sa ka fitlhela ntho se ka ntseng. Ho na le bo mme Randfontein ba bileng ba batlang ke be moruti wa bona. So ke leboha haholo station sena le seo Modimo a nketsitseng sona bophelong ba ka le neong ya ka. Ene ke a dumela ha e ne se ka station se, nka be ke sa ka fitlhella dintho tsena tse ke di fitlhetseng as a person le pitsong ena e Modimo a mpisitseng yona. Ke lakatsa
ha station sena se ka sa hola ra ba le TV station e nngwe ya takatso tsaka tsa pelo ya ka baka la hore jolo ka ha o tseba boholo ba batho ba llang ka hore ba batla ho rapellwa ba rutwe modimo ba tla ka honna dati ke jere mojaro hodima mahita ka mo ine ka ko ke takatso ya ka ine ka ba le some kind of a center because na ndati mkoto ka baka la station sena ki theotse 24/7 batho ba batla ho nna ine ka re ka ba le center go ya ka kina ndati mkoto ke batlang hore qetellong ke etse ke kwala taba batho ba bona ntse ba na le takatso e kang ya baruti bana ba thisa nka o etsetsa hore ho lokollwa meyeng le dilekaneng o hloka o tsebe iseng o rapellwe ke na le batho ba ngata le o seboke mona few weeks ago ke ne ke rapella mme e itseng ha ke qeta ho rapella ditshintshi tsene ana di bona le bagadi ba ke a dinyametse ke batlile hore ke tlo ba tekrekeng ke tlo ba ruta ho etsetsa ho tshintshi tseo tle se tsa khutla empa because moruti mo khukeng o rapetse sa ba dutse hae ba bona matata bona a fedile ana sa dane o etsa tswenyana robala wa khutla bebele e re ha khutla o khutla sa amme ke yona ntho ke ne ke batla hore la ne re karaba center I feel like I need to be around here ke tsebe kae but Sasolburg seems to be a bit too far ke ntse ke rapela modimo re a mfe monyetla hore ke be haufinyana mo engwe e mong wa batho ba makaditseng ke Abdisa Mora o nconductile ke na le Abdisello hape a ntlhophang Abdisello ha batle ho kena tabeng wa kena wa tswa ha ne nka ka ba haufinyana le batho ba kenana ne nka ka fitla ntho tse ngata so ke seo station sena se nketsitseng sona ne ke bua la Ausnomsa wa Cape Town maobane ke ntse ke motataisa ko re tsatsi la ka le leng tsatsi la ka le tletse ka thabo lo tswela pele mosebetsi wa modimo so ke le boa ho ndati mkoto le ba mamedi ba hao le tshetso le mfanyo ho leboha nna modimo ha o ko o be modimo o sa utlwi mme modimo o kopanya bana ba ona ka tsela tse rona re kekeng ra di utlwisisa ha felle mo fela wa araba hona le bana ba modimo ka ntle ka mono ba matla ka ntho engwe le engwe o ka enahanang ha o le motho ba di utlwa ditaba tsena modimo tla re hlonolofatsa re tla fumana bomme le bontate ka ntle ka mono ba matla ba ka etsang hore toro ena e phethahale ke a ikwala mmohi ha re boneng hape nako e tlang ke a leboha